Hi Akashvani Aizawl ani Chanchinthar achiar tu civil ruata Mizoram Sarkar in Manipur atanga ral tlan te tran puya enkol na tur poisa Sarkar lai puya adil chu mu alanilo Myanmar le Bangladesh atanga sahim na zonga ral tlan lo lutatan United States atangin India poisa cheng nuai zali chuang hu tran puina anron thon Manipur adarkar somni paliliam ta chung khan boruak du omlo hriat tur a omlo Voin hian Punea nithum otur G20 Digital Economy Working Group DEWG Conference Chan Anidon Mizoram Sarkarin Sarkar lai puya Manipur atanga ral tlante chan puina a enkol na tur poisa dil chu tun thangin mu alanilova Sarkar lai puya tangin chan na don alanilo Home Minister Pulal Cham lianan Akashvani Aizawl Hildanin Atira Mei Thalai Holvel Khan Chief Minister Puzoram Thangan Dio letter mangin Cheng Vai Bel Chenga Adila Atnuwa Anron Lu Bel Chau Tak Zela Bangin Cheng Vai Bel Chesom Adil Le Ani Atia Tun Thangin Sumdil Hi Pek Alani Lo Baka Sarkar Lai Puetangin Officialin Engma Thule La Anla Nei Lawani Ati Mei Ni Somparu Khan Puzoram Thanga Hian Cheng Vai Bel Chenga Adil Nahi Prime Minister Narendra Modi Hena Thena Manipur atanga sahim na zonga rontlan lut hi asang tela anlu chaurenga wangin Mei ni somni Pathum Khan Cheng Vai Bel Chesom pezok turin adil le ani Mei ni thuma atanga Manipura chi le chi inkara boina le tharum thona athen khan Manipur tlangrama zofa tam tak chuan in hum himna zongin Mizoram anron luta mi sangtel tak tak Mizorama himna zonga lo luta hi sarkarin an ei tur bu faitele an omna turte arwam han sakba ka an lo lu na khotlang le thlomngai por hruai tu ten an thei angin an lo tuam hlom boka ele in tur le an omna tur te an ruam man sak boka sarkar le khotlang hruai tu ten rei tak en kol zui na tur poisa an nei lo wangin sarkar lai pu asum hi an dil ta ani heti lai hian darkar somni palichunga Manipur atanga sahim na zong mi somga pani anron lu bela wangin nimin tlai lam dar nga thlenga Mizorama Manipur atanga ronral tlanza chu mi sing khadzanga somli Pathum antlingta a tundin huna Kulsip district chu Manipur atanga sahim na zonga lolut tamna berni in mi sangthum jasari somnga pali an oma Aizawl district mi sangthum jasari somnga omin Saitwal district mi sangni zanga somli pani an ombok Manipur tlang mi ten tunin hi khata anbel vetak longtlai district a chuan Manipur atanga sahim na zonga tlan chia mi som anom ve meka heti hian Mizoram district som pakhata Manipural tlan anom kim vekto ani Mizorama tum khata heroin man tamber nia hriata nimin chonu her hret khan Excise and Narcotics Department na thok ta chuan zemabok isa kanan thar petrol pump bula kejinga le gram zariat som anman Excise and Narcotics na thok ta hian heroin nei tua pu mi pali Mohammed Nazimul Hussein Barbuya kumsum thum pali Nutan Ramnagara cheng Abdul Kalam Laskar kumsomni Pathum Uttar Mohanpur Sonaya cheng Kutbul Alam Laskar kumsomni Pariat Dakshin Mohanpur Sonai Amile Sakur Ali Mazumdar kumsomni Pani Lakhipur techu anmana Anvai hian Asama Kachar district mi tevek annia Excise and Narcotics mi tevek hian inrini jandariat vel khan bongkona heroin grams an hi somli Pariat anman boka anei tu nerin hlel en ngoulang kumsomnga panga ta han Myanmar mi chu anman bok inrin ni jan le nimin a Excise and Narcotics na thokte heroin man zongjong hi kg le gram somnga Pariat zet ania anmi man panga te Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act 1985 manga thu boi siam sak anni Excise and Narcotics Department how to te hena changa thudon danin heroin kai noya anmi man panga te hinimin khan court a hruai ania Myanmar mi hi judicial custody a central jaila dalu ania Kachar district Assam lam mi te chu thil chui zui le thu zofia angai wangin Excise and Narcotics Department lamin anlakol zui ri donani heti la hian rini tlai lam dari le mini som panga khan champhai police ten champhai zo te kiang triau pan na kong champhai tanga kilometer sari vela hla heroin gram za somni paliarit anman boka Ruihlo nei tuapu Barman kumsomni Pariat Kuch Bihar West Bengal bullet bike champhai zo teram bul fekatanga ron khaltu chu an man bok ani Myanmar le Bangladesh atanga sahim na zonga ral tlan lo lutatan United States atangin
India poisa cheng nuai zali chuang hu chan puina an ron thon hemi buai pui tu MSU president pu Samuel Zoram than puile hruai tu dang te chuan Mizoram lama ron thon chho turin Kolkata a Netaji Subhash Chandra Bose longchol mun an thleng to a US atanga an ron thon zinga hian changphut bu atanga siam ei tur manapek anti mai chuatela hei baka hian damdoi lamle damdoi ina man tur chi man ruate atela Project Mizoram tia an vua buai pui tu zinga hian Myanmar Refugee Relief Committee Bangladesh Refugee Committee R2P Myanmar Uai Arizona Falam Baptist Church le Chin Health Organization te an telani Tundin huna hian Mizorama Myanmar atanga raltlan singthum sangli jan hi somsari pariat ano meka champhai districta tamberin mi singkhat sang hi jan hi pakua an oma Bangladesh Chittagong Hill Tracks atanga raltlan hi longtlai districta mi jasari somsari pathum ano mek bok ani Inrin ni khan Lairam Isua Krista Baptist Kaushan LEKBK Thalai Paul chuan thingphun run pui an huai hota member thanem takan thok chuak LEKBK Thalai Paul le LADC Environment Forest and Climate Change Department te tho dunna bo zuinan thingchiak phun run pui hi buat sai nia hemi puala in khom LEKBK Council veng Kaushan biakin hola huai hota hian Deputy Conservator of Forest LADC Pukela Romoya chuan LEKBK Thalai Paul chuan kumkalta te thingchiak thanem tak an lo phun to thua soya masona lo thleng kong pui sial wangin thingle mau luilam nungcha te na satakin achereu mek ti asoya thalai ten tran an lang na satangaya thingphun hian ram nuam le boruak tha tuin diang nar min pe ti thria thingphun te puitling tura enkol chunzom apoi mo ani ati he huna hian LEKBK Central Thalai Paul Secretary Ren Laro pe ka chinza chuan kumsang ni somni pani somni pasari thleng tur 5-year planatan environment protection chukal pui mek ani thu soin thingchiak sing khat phun tlin ani tur thua soi lang bok ani hemin nu hian thingchiak phun tura kal khom LEKBK Kaushan rang rang atangin Thalai Paul unit somni panga ta chuan tuipui ferry kongkama thing an phunani Green Mizoram Day 2023 manna kalzela inrin ni khan champhai nature conservancy member ta chuan natlang run pui ko chun zomin champhai zol kong pui dung new champhai le zotlang khoin kara thing an phun chun zoma kumkalta lama thing an lo phun to te thlofai ngalin leitha te an pe bok ani champhai nature conservancy hian kumsang hi sompariat atang khan project laizong kalpuin champhai kho pui chung mun rang rang at laizong an phuna then kha chuan par phung an choi thei to ani member natlang te hian tlaizong kung thanem tak phun belin thing an lo phun to biruak thanem tak an phun khat ngal a leitha an vur bok ani Bible Society of India Aizawl Auxiliary in Khom Puilian annual meeting voice thum pariat na le lom thu soina in khom chu inrin ni atang khan khadla Presbyterian Kaushan biakina chanania nizan khan atriak inrin ni khan auxiliary president Reverend Dr. H. Vanlal awakai hruainan huaya in khomania auxiliary secretary Reverend Remlal Fakar report ngai thakania auxiliary treasurer Lieutenant Colonel Riat Puyan hena tangin finance report le thucha toy ngai thak ani bok Nimin choma kha lom thu soin khomania khatla pastor Bial pastor in charge pastor C sap kayana kai hruaya Reverend Dr. Kavito G Jimo nena tangin thucha ngai thak ani nizana auxiliary vice president Reverend R Lalrin Tluangan in khoma kai hruaya Reverend Dr. H. Vanlal awan hena tangin pathian thucha ngai thak ani Chanchinthar hi Akashvani Aizawl atanga puan ani Manipur Adar kar somni paliliam ta chung khan boruak duam lo hriat tur aom lo Manipur tual chung boina chuan muangchang in ziom lama pana dunphung po apa ngai chho hret hret zela security force ta chuan state chung adan le thupek thatakin ankeng ko mek zelani sarkar lai pui chuan inrini khan Manipur tan hian peace committee edina State Governor Susri Anusia Uiki chu chairperson tan dania peace committee hi muana chom nung turte chile kuangle sa khorang rangkar inremna siam turle mipui himna atana din ani voin hian pune ani thum o tur G20 Digital Economy Working Group DEWG conference tran ani dona kheurel khol thila himna chungchang chai ho ani yang Union Ministry of Electronics and Information Technology Secretary Akhilesh Kumar Sharma chuan he conference a hian thilian tham tak chi thum
mi pui man chi digital thil mi pui ma khuata na himzo ka digital thil mandan le digital thiam thil ta chu he huna soi ho tur ani thu pune chanchin bumi te bula asoeni he conference minister of state for electronic and information technology Rajiv Chandrasekharan ahong don ani Chanchinthar puan ti to main Chanchinthang pui Mizoram sarkar in Manipur atanga ral tlan te tran puya enkol na tur poisa sarkar lai puya adil chu mu alani lo Myanmar le Bangladesh atanga sahim na zonga ral tlan lo lu te tan United States atangin India poisa cheng noi zali chuang hu tran puina anron thon Manipur adar kar somni paliliam ta chung khan boruak dom lo hriat tur a om lo Voin hian Punea nithumo tur G20 Digital Economy Working Group Conference tran ani don chuti jong chu Chanchinthar kan puan thei chuani